suhteliselt haruldane, eriti Viljandimaal, kus tegutseb slaavi kultuuri ühine naisansambel. Ja ansambel on alustanud tegevust juba 20. aastal. Siis küll teise dirigendi käe all. Külli Salumäe on alates 2004. aasta septembrist selle ansambli eestvedaja. Ja nüüd on koostöö kestnud juba tuli 8 aastat ja tundub, et lõppu ei tule nii pea, sest nemad on nüüd ära käinud juba ka Moskvas, küllab nad ka Brüsselisse jõuavad, aga igal aastal kindlasti lautakse Tallinnas, osaletakse mitmetel konkursidel ja Põltsamaal, kus toimub Naisso, Uno Naisso nimelne festival, seal on neid mitmel korral pärjatud, kuidas see tunnustus kõlabki, on tunnustatud ansambli emotsionaalsed ja säravad esinemist. Ja sel kevadel välgis Vesna Viljandimaa ansamblite päeval naisansamblite hulgas esimese koha, poisid kuulake ka, esimene koht oli jaa.